Ona wanyana onekere kama natia matangasire ta sari besa ekiagera ne kiro ekikyo seneta na inde tatiko mwakisha Okong'o Omogeni ekirogo gavana ko gambara 20 mpaka 2032 ninje no mugavana na inde na tangasire Okong'o Omogeni nkanye 2032 cyane jani naye kene kuire kirogo ikura samos atari ko bori Okong'o Omogeni ko bori kora chine kiagera obosete ba musire osio kora tendagera sabantu baragire na inde mo seneta Tiga matebire roiga Tiga matebire roiga seneta yani yuru mugukusana abantu sie 20 turi twika tocyo rire 20 no echayuka tokunyara kujugutama gutama inje mune majority ya Nyamira na kwaliga nirocho iche segi saranso ninkorera aba musie chaye banywe nayo ninkorera chaonyo icho sasara abantu mugwe yamwe aba advice buya kabiso mo senator ito na ende teke mo senator tukali tiaga ende class ine ekerata yitokobori siasa inje ka yetinga okinire gisiasa agwenda tokomaina gya bantu kora serving the second term lakini dojenga omongina Jerusha omubwire siasa ekiagara no omongina Jerusha ochire mutu wake komubua bono igabo bo senator se nabakomwakera isema mbyo omongina Jerusha ekiagara omongina Jerusha era nabakora nonyine letangia ya mache skuru erikenga donated by honorable Jerusha women rep lakini korwa senator bege tu bo senator obo chitamubere noine pesa diyoka nonyekere kwende yachete covid tagoretiro nabantu egetuye koro kujase eriyogo bawesiberie sabuni bawesiberia egasi yaye nokonyo miyoka korwa senate ochichaiga asenyenjo senate yamaita masoma ya nisarake kubaba emusie ba musiki amama kwa yisabu buya ene sheria somerete na kya angiro gocha uisransa mona intwe as assembly to mworo kererie na kipaje tekorosiwa esenyo ta konya go isarasra bantaba ngani 20 intura bantaba ngani senator ntoko genda samatanga to kwane mitakara video kwana ntabi senator mintoiga egasi abanyamira ba moete ya musinyire obo gavana gasaine kobori chikura era ne campaign yare na ande mpaka nginyora nchusi abarari kero gavana abori senator na ne biyemba ngo bongorora mba chibesa na iguna senator nja ya kuchibesa chikoro ku oversight fund n'abantu bagitenenede n'abantu babwate nchara ye chibesa senator nero kobori naki no enyangau enyama enyare kurenda enyama eyo asengenjo nambe yamo mwigwete gafana gakorana akomusaba chibesa bono utigire chibesa chiaborire boni gegenda gasaine okora ne campaign cyo kungainirio borimo agweta Nyamira ngima nje natete ko motaina responsibility ya emno mo senator tigache bunanje nanya komora no enkieni timanyeti no nekera na kaigure na chiotere chiabekere no ne chisokizimba kobekere bikoroto nje nanya komora no enkieni mumanya igamokune because yekergo ngera assembly abwene tacha tu advice na ba MCA na kitoko oversight role yaito lakini bonera igakonya kogekeri kerase no agokurera likagocha tosema ni totebani na ki county government ya Nyamira ebwene tagokorerwe gas kerongo kwana sauti okogekeri ne sauti yokoigwekana ari na nondari na ande nonde moino ebinto ngonya gokwanera ne binto bitayo byokongaina abanyamira kagendrete ere campaign lakini tigata igugana ki obo gavana koboira tari inchere ya gotumeka chimbinu echa gotumeka koira tigatumeke chimbinu chire chingia goteya abanyamira na korugesa gachagete miremo na kiakorire miremo yae asengenjo una boniga gavana nakwane tegoro ya Nyabonge dispensary buno mwe musio itubo ward enyagetari eyo yachagete 1982 senator tanya go ikororo lakini kera igune nyagetari abekeru chibesa riorio minyo kirororo ochakire gutangazira abantu na enyagetari okake korua gachore tu senator tama eto gosenya getari inero igotigati go sundoka ase gasi yae tigatige gavana kore gasi na gavana nera asata keire koba oversight we nere nare tayari gokora abanyamire gas mbia toto na intu record inkieke gwakorere Nyamira urache gwetogeri buno munyamira ekiagera kero corruption ye ko banyamira nayo monyene no kuri Nyamira abantu mbarenga ayo monyene gwakonyire free of charge gwatebiringa bono no uri na barabu okira uganyoga ndo tulia ari Nairobi ochominyoka bona arona bwate enjira ko ndo muchango keraro ko murangirio muchange kanisa agache on a genuine ground tari kororekana simita gotoka no rioko murigia na ria okorigina rioko musangi egia kabere chiseneta chinde isika echiga saine korigi chibesa na ki allocation ye commenta chigenda chi county chiabo Okong'o Omogeni ngo taina ituko Nyamira kugwa nayo okugume to gosamba nyombore ime
abue kegusie geukane kiagera karo konyesaba naye okugu kwai naye una abantu bande bakugwa motingora tegeruri ikiagera na senate oyo Okong'o ngane chame ya mumuri ekaro kwa buri obo gavana ngira atama agachikota abanyari buneta ya kurunot egera akonywe tukamokonya buna abanot na senate otebanga ebisi ebibikare kondama abaisi abo era ondi senator ebi mori ebi bikekaro byabeire bingamo no be eri munorabe nkorago tegera tore na inde bona iganae tutae toche nayo nyikore nayo no musachore ochorire buna abanyamira tutae toche not orosie gekao otebia abanot buna gavana aferi onye nae koigwete ngano murayoro nyamira yonse tako gendaga ari gwachi mwaina abantaso opposition yereoka kwenda oro gwachi yake kuba era onye ne mwana tore inche no mweshimiwa Lamek etwachoruri itangani na Abel etorabake ne miaka remeke unoroji lakini ebyana na bibebike enjoke ne sini ne kino ne enjo gutego ikanjo kange etota etokora se round yeye to gotigari nyasaga gokonye sawa sawa ogenda uri pension ikiagera kwa gambire ibipindi bibere no bo senate round ye egwatama twachire gokomo murake speaker gachigo kwana abirata tego kaigwe mebura ra yakororeire bono koiranire ngaba no kali kominyoki ngoko yora tore na inde mebura ra pap season 2 koko nyarera bono naro tatebe na etu agosikire na ebuno mo senate kara akora na evento toje gotana na ingwa akora evento bekabanya mira kebaru uno mo senate Okong'o Omogeni obwa tubwate namba ya 07 221 tariko wi namba yaito atu advice ningi twenda kwa muntu tariko tu advice gwero ngana era mo seneta ngi toko ni Nyamira county nera na chorire una to chorire ya baiga e constitution na bono ntwe tora se committee ya ba e constitution neto ete powers chugo summon no NHCC kerongo rangeli kerato korangeli CC to di summon igoteri nati inje mbwata chinguru Rwanda gutangasira abantu na inje ngo gutangasira abantu na rangeli gose no mu waziri gete ko mo summon bono na senate tari no ne committee ya pia kia senate igakorangeri guno mo senate okuru Nyamira ari present e county yororo igota konya gweto gigosa igoti senate ijinde cho sikorango chi count 47 na ero gochirangeri ne committee ego chirangeri na anda ile constitutional powers chukorangeri aba governor batebe na kibatumegete chibesa cyabo ase chi county igoto tie kungaina ngaina abantu na ande senate tigamanya na mosacho nde na ande una peria teba tanya kugora no ne pesendi epesa nyeborungi ngo monga gwesige no mwana umutaka nanya kora mwana no yo mo response adina na no Okong'o mokonyete lakini era kanya kuburina nyaribo na kiatumikete chibesa chia era bo gukobwa tanya gokonyo ndebwe igo na ndia twanja na abanyamira na tigari kekero gere kiengora 2027 nikireke chikikie chia gwaka chio gosoka asoke ngora moigure no bosena tatwatethire ni round ye etokoruo kichanege na nde nguru gogetutu tokoiro boseneta round ye ndino bogava na boga togotigara na borobu mbatema na baratema itupado tote na nya alibo netaya borobu ne bibea